Tapi bapak saya bilang, apapun yang kamu ambil, selama kamu yakin, selama kamu bertanggung jawab total dan fokus sama pilihan kamu, itu pasti akan jadi jalan terbaik buat kamu gitu. Jangan dengerin orang lain, bahkan saya sekalipun gitu, karena tugas saya sampai di sini bukan udah selesai, tapi sudah mengantarkan kamu ke sini, kamu yang punya masa depan gitu.